Koe te tukuangen kasi si uno kene okot. Koe ki hiwa koe te mau whahokon mo e fofoanga. Koe ki whaope ki a futa. Neo whewheho no matanga nei whaipe ki whainga. Pea whawhasi e Samuela Amanaki. Koe tau whehe ia silia. Tahe wa fitu ono. Namo kau mea mo Samuela he taimu koe peikai. Oh, ta koe mea pe ana ua. Pea hili koe ia pea whailewa ki ta olunga. Pea koe ngata angai ki whaame i te tahini. Oh,
Hey!